Kini ko kita hidup di zaman generasi muda nan kurang pandai memilah memilih informasi. Akibatnya kita terlalu mudah terpengaruh di budaya nan dari luar. Sampai kita lupa sia jati diri kita nan sebenarnya. Apakah generasi muda kita tidak percaya? Maka dari itu kami ketek jolong beraja meminta izin kepada nenek mamak jo bunda kandung serta kita nan bersama untuk membatalkan hancurnya generasi Minang jo cara melestarikan budaya adat Minangkabau. Dunsa ikolah sekapusiriah dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah sujud salam diucap sidang kepada kita basamu. Salam tajelo kana rapek sambah tatabu tengah-tengah maaf diminta kanan basamu. Tatabu intan dari pagai terbayang lalu ke lautan indah sekali cahayunya. Bukan to kami orang tahu jadi pandai. Ramo-ramo si kumbang janti kati endah pulang bakudo. Patah tumbuh hilang baganti namun pusaku Minang baitu juo. Kami rang mudo jolong tagak gagap gantar bakato-kato. Jiko nan bana takatukan sananglah hati niniak mamak seratu kito nan basamu. Jiko tasabui dinan bukan sayo nak minta dipeluruh dengan niniak mamak seratu kito nan basamu. Di titik galang na urang koto tuo dibari bauki batampuak manggih. Mulu babilang dari aso kalau mengaji dari alif. Alif bata dalam surek huruf ejaan 30 biopari pantun ibarat pucuk kiasan jolong tumbuh. Tumbuh di adat kita pakai, tumbuh di syarak kita tompang. Alu jo patut lah sakabe adat jo syarak lah sejinjingan. Nyato nyo adat bate tumbuh nyato pusako bainggeran. Tumbuh serupu nan baknanku. Adat nan tigo kita pakai. Nan pertama sambah menyambah, nan kedua baso jo basi, nan ketiga siriah jo pinang. Sambah menyambah dalam adat tali batali undang-undang bapakai bemuluit manih. Muluit manih talempong kato baso jo bayi gulo di bibi di dalam cupak nan piawai di lingkuang adat pusaku. Adat banamu sopan santun. Kelaluannya banalah tu kini tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok di dalam padi. Ganti siriah nan jo pinang sebuah konten tentang adat dari kami. Di adat dipakai baru, kain dipakai usang. Semoga bermanfaat untuk generasi mendatang, khususnya untuk kita generasi muda. Persembahan dari kami, si akrab The Big Fams. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakato tentang adat memang indah akan ada habisnya. Semakin kita gali ranjinya, semakin banyak pula pengalaman nan kita dapatkan. Bak pituah kurang tua, adat dipakai baru, kain dipakai usang. Dan sanak sadonyo, mari kita nantikan episode selanjutnya.